Tere õhtust, head vaatajad! Eelmine kord me rahvaadvokaadis alustasime teemaga, mis tegelikult on vana, aga igi haljas nagu viinivalsid. See on nimelt haldusterritoriaalne reform Eestis, mis siis tõepoolest on selle ettevalmistamine on väldanud praktiliselt kogu taasiseseisvumise aja. Tegelikult algas ta isegi sutsu varem ja aastal 2015 oleme me jõudnud jälle sellisesse punkti, kus jõud on koondatud, vaim on valmis pandud, valitsuskoalitsiooni leppes on põhimõtteliselt fikseeritud, et see on vaja läbi viia. Ja täna jätkame me koos Rivo Noorkõivuga, kes on tegelenud regionaalpoliitiliste küsimustega geograafina, ma arvan, et ka sotsioloogina, kuigi sinu hariduslikud dokumentid on, et sa oled geograaf. Ja siis on muidugi siin Mihkel Servinski, kes on Statistikaameti peaanalüütik, kes valdab arve, mida väidetavalt meie riigis armastatakse üle kõige, armastatakse neid Excel tabelitesse panna ja on, noh, ütleme siis valitsuskoalitsiooni opositsionääride poolt, noh, alati niisuguseks sihtmärgiks ja lauaks, et noh, mis neist arvudest. Aga mina ikkagi Mihkel Servinski küsiksin selle saate alguseks teie käest just kui oma usu kinnituseks. Kas ikkagi on siis haldusterritoriaalset reformi vaja või on see mingisugune kõrvaltegevus, mida me noh, kuidagi püüame esile kutsuda? No täna vist on väga vähe neid inimesi Eestis, kes nagu suhtuvad haldusreformi kui mittevajaliku asja. Ühiskonna ootus on tegelikult väga kõrge, alates ettevõtjatest räägid, noh, kohati tundub niivis, et see suur omavalitsuste arv on ju kõigi meie hädade põhjuseks. Ja kui ka ühiskonnas on kõrge ootus, siis võib ikka arvata, et seda haldusreformi vaja on. Ja tegelikult ka numbrite järgi maailm on ikka väga palju muutunud, ka rahvastikuprotsessid. Midagi ei ole teha, midagi tuleb kohendada reaalse olukorraga. Nii et mina ütleksin, et jah, täna haldusreformi on kindlasti vaja. Aga nüüd küsimus on sellest, millist ja kuidas, see on omaette teema. Aga eks me sellest võib-olla räägime siis? Selleks on meil kutsutud ja seatud sotsiaalteadlased. Ka ministeeriumides tegelikult peaksid olema vastavad struktuuriüksused, kes igasuguste otsustuste mõju ühiskonnale kitsamalt või laiemalt peaksid kogu aeg analüüsima ja seda siis ka ütleme otsustajatele, ütleme täidesaatva võimu tasandil siis ministrile, aga valitsuse tasandil siis ka peaministrile ja teistele ministritele kogu aeg vahendaks. Kas see informatsioon jõuab otsustajate lauale vajaliku kiirusega ja ka vajaliku põhjendatusega? No, Statistikaameti roll on ikkagi eelkõige olukorra kirjeldamine, võib-olla ka esmaste järelduste tegemine, selline tippteaduse analüüs peaks olema tõesti teadlaste poolt. Ma arvan, et meil on piisavalt hea statistika, et teha teadust alati saab ju paremini. Aga nüüd, mis dokumentid on nüüd otsustajate laual, see ei ole nüüd küll minu öelda, sest ma ei tea seda, mis seal on. Kui tahetakse, küllab siis jõuavad ka numbrid sinna, kui ei taheta, siis pole mitte midagi teha. Nii et ma arvan, et numbrid on olemas ja minu arvates võiks neid natukene paremini tõlgendada, paremini analüüsida ja rohkem analüüsida ja otsustamisel rohkem arvestada. Minu jaoks nagu oluline see, et vaata, et paljudel juhtudel me vaatame tagasi andmeid. Eks see oleks siis ikka ajalooline kirjeldus toimunust.
Ja ma arvan, et selles mõttes küll tuleb kiita Eesti statistikat, et kui me ikkagi vaatame rahvastiku andmeid või ka teisi andmeid, need on hästi kättesaadavad minu arvates. Neid saab analüüsida kuni isikuandmeteni peaaegu välja. Tõsi, ma ei tea, kes on nimeliselt, aga põhimõtte me saame teha ka longituud analüüse. Ja see on minu arvates väga oluline. Aga mis jääb puudu? Jääb puudu ettevaatamisest. Et kui me vaatame ka nüüd seda rahvastiku muutus, siis tõepoolest Statistikaamet on siin teinud ühe sellise 2040 prognoosi, kus on kuskil 0,4% aastas elanike arvu vähenemine, aga me saame aru, et see on nagu Eesti piirkonnalt erinev. Järelikult me tahaksime saada rohkem teadmist juurde. Mitte ainult maakonnatasand, aga seal tekivad jälle terve reda probleeme selle tõenäosega. Nii et minu esimene mõte on nagu see, et kuidas nendest andmetest genereerida tulevikku. Et see on nagu üks ja see tähendab trendi pikendusi. Nüüd teine on see, et kus kohast tuleb see teadmine, et kõik trendid ei pruugi samamoodi jätkuda. Ja vaata, see traktor on nagu põllumaandus, hea näide on, tuli traktor, eks ole, ja see ühe masina kohta pindala, mida võib harida, märkimisväärselt kasvas, mis sõi ära ka paljuski selle põllumaanduse kogukondliku käsitluse. Et mis nüüd on need asjad, mis juhtuvad globaliseerumise kaudu või teine on, mis juhtuvad siis rahvastiku muutuste kaudu. Ja siin on hea näide ju praegu sellest, et me räägime pagulastest. Ma ei ole ühtegi sellist analüüsi enne näinud, kaks aastat enne seda, kui see asja hakkas pihta, et keegi oleks öelnud, et teate, see on tõsine teema, milleks tuleb valmistuda. Need tagasi vaatavad analüüsid ei annud selleks väga võimalust. Kui aga vaadata poliitiliselt, kus sõda käib ja siis on ju põhjust arvata, et tulevad inimesed ära. Ja nüüd me vaatame, et vau, selle mõju on olnud erakordselt suur. Ja illuti olles ühes konverentsil, kus siis arutati selle üle, et kas on siis linnastumine edasi või on valglinnastumine ja Inglismaa kontekst, selgub, et teatud inimesed on hakkanud suurlinnades ära minema. Selle pärast, et nad on aru saanud, et teise kultuuriga inimesed on sisse tulnud ja nad on pidanud oluliseks, eks ole, oma kultuuri kaitsta mõnes mõttes minnes teise keskkonda. Ja need muudavad maailma. Ja nüüd on see, et kas nendest andmetest, mis me täna on kasutada, mida me saame näiteks Statistikaametilist võtta tõepoolest, et projekteerida haldusterritoriaalset reformi tulevikku. Aga püüaksemegi siis täna rohkem keskenduda sellele, et missugune võiks välja näha haldusterritoriaalne süsteem meil aastal 2018-2020. Kus juures lähtume siis nendest eksperthinnangutest, sellepärast, et siin laua taga ei ole isikuid, kes langetaksid poliitilisi otsuseid. Seega siis me räägime nendest teadmistest ja nendest prognoosidest, mida meil täna kasutada on selleks, et planeerida lähitulevikku ja võib-olla sealt edasi ka pikemat perspektiivi. Et võib-olla algatuseks küsin ma teie mõlemi käest. Kas aastaks 2020 Eesti rahvastiku vähenemine kiireneb või jääb samasuguseks või väheneb? Kuidas teile tundub? See on ju ka trend. Tänane Statistikaameti poolt tehtud prognoos eeldab seda, et tänased trendid jätkuvad. Järelikult me ei saa rääkida, et ta kiirene või väheneb põhimõtteliselt, lineaarselt peaks minema edasi. Et ta siis ikkagi natukene väheneb? Ei, ta väheneb ja väheneb ikka oluliselt ja piirkonniti erinevalt. Aga prognoosidega ma toon ühe momenti veel juurde, et me teeme täna, Rivo ütles, et teatud eelduste pealt ja kui see prognoos meile ei meeldi ja me muudame eeldusi, tähendab teadliku tegevuse tulemusena, siis ei pruugi ju prognoos üldse täituda. See ei tähenda, et prognoos oli vale, vaid me teemegi ju prognoose selleks, et maailma muuta, tänud nendele andmetele paremaks teha. Ja kui me täna siin arvame, et rahvastik väheneb ja mingisugus ime läbi see ei tule, siis me võib-olla oleksime õnnelikud. Kas demograafilises plaanis on olemas selliseid otsustusi, mis võiks lähema 5 aasta trende oluliselt väärata?
Noh, kui me jätame nüüd looduskatastroofid ja muud õnnetused välja, siis 5 aasta jooksul tõenäoliselt mitte. Aga ma ühe näite võin küll tuua, et võtame Eesti naised. Paremas sünnitusas Eesti naised 40% elavad üksikult. No tõenäoliselt abielus või koos elades lapsi rohkem sünnib on ju suurem. Et kui meil 10 aasta pärast on see protsent näiteks 10% 40 asemel, siis me võime arvata, et meil ka rohkem lapsi sünnib. Või teine näide, et võtame näiteks, et kõik Eesti naised sünnitaksid 2 last. See peaks tagama nagu rahvastiku taaste. Aga teeme lihtsa arvutuse, kui kõik Eesti naised, see on hypoteetiline näide, sünnitaksid 20-aastaselt. Või siis sünnitaksid 40-aastaselt. Kõik sünnitavad 2 last. Aga kui me vaatame ajalises perspektiivis, siis näiteks 100 aasta jooksul sünnib 2 korda vähem lapsi. Nii et nii ja noh. Riivo. No need on need trendid, mida me peame nägema ja kui Mihklist sabast kinni võtta, siis ju see, et naiste sünnitamise iga on hilisemaks läinud. On. See on ikka kuskil 7-8 aastat võrreldes, eks ole, siis kui Eesti iseseisvus tuli. Ja väga kiire aja jooksul. Väga kiire aja jooksul. See on kardinaalne muutus. On. Teine on see, et kui me vaatame praegu, mis teemad on üleval, feminism. Naine tahab olla iseseisev. Kuni selleni välja, et ükskõik, mis tööd teeks, eks ole täpselt samamoodi meestega võrdselt, mis iseenesest ju ei ole halb, aga sellel on teatud mõjud. Ja nende mõjudega tuleb arvestada ja nüüd mõelda veel, et mis see oluline mõju on ikkagi Eesti jaoks, et Eesti on väike riik. Ja arvata, et isegi olukorras, kus täna Eesti on ütleme Euroopa äärema, et see migratsioonilaine jätab meid puudutamata, siis mina seda ei usu. Järelikult me vaadates nüüd nagu trende tagasi, et mis on Eestis juhtunud ja nüüd me teeme tuleviku vaate, aga me peame aru saama, et mingi rahvusvahelised, eks ole sellised, ütleme, rände asjad ikkagi meid mõjutavad rohkem või vähem. Kas siit võib teha, see on nüüd natukene utreeritud järeldus, aga selleks, et diskussiooni arendada, et see on muu hulgas ka provintslik mõtlemine ja provintslikus, mis on tegelikult meil takistanud suuri muudatusi haldus territoriaalses mõttes läbi viimast? Mõnes mõttes küll, jah. Sellepärast, kui me vaatame ikkagi seda pilti, mis on olnud, ega siis ju ütleme omavalitsused ei ole olnud minu mõelest need, kes on tahtnud väga muutusi. Nad on rääkinud ühest asjast. Me saame liiga vähe raha, mis on ka mõnes mõttes tõsi. Ja selge on see, et kui minu käest küsida, et kas on vaja finantssüsteemis muutusi teha, siis ma ütlen, jah, kindlasti on vaja teha. Aga kui me vaatame neid dokumente, mis on olnud ja 2012 omavalitsuste foorum, kus on võib-olla kõige selgemat teatud sellised ütleks siis sõnumid antud ka ühiskonnale, ega väga ka neid ei ole nagu tähele pandud. Ehk ma saan nagu öelda seda, et see dialoog, keskvõim ja omavalitsus ei ole väga tihe olnud. Nendel, kelle käes täna on otsustusõigus, on väga raske seda loovutada teistele. Nüüd ma küsin sinu käest, milliseid muudatusi oleks vaja tänase informatsiooni põhjal teha selleks, et need kohalikud omavalitsused, ütleme, see regionaalne tasand saaks nagu tuule tiibades, et ta tunneks, et tal on nüüd tõepoolest niisugune tugi olemas, et kas see on see vallas elav inimeste arv, kindel protsent riigieelarvest eraldatud raha, mingisugused maksud, mida kindlasti üldse kogutakse ainult piirkonnas, mitte tsentraalsed. Mis moodi teie reastaksite need eeldused selleks, et see kord läheks teist moodi? No esiteks on praegu kokku lepitud, mis minu jaoks on väga positiivne, et on antud aeg. Aeg muutuste jaoks ja siis sellest tehakse kokkuvõtte. Ehk siis see kokkuvõtte aeg on 2018, õigemini tegelikult varem. Et see vabatahtlikus aeg on siis kuni 2017, 15 oktoober, kui on omavalitsuste kohalikud valimised. Ja nüüd sellest pool aastat ettepoole peab olema siis omavalitsused kokku leppinud, kuidas nad vaatavad omavahel tulevikku. Et siis jõuaks veel need muudatused sisse teha. Ja sellest siis järgneb pool aasta jooksul see sundliitmine. Et see mulle tundub, et selline piiride maha panemine on oluline. Järelikult, eks ole, kui need piirid on olemas, me saame... Ajaline piir. Ajaline piir. Ajaline piir, mille jooksul me tahame ära teha, sest me peame aru saama seda, et kui siin istuda statistikuga kõrvuti, siis ma tahan näha, kuidas see statistika, need üksused on, mida põhjal
kogutakse statistikat. Mm-hmm. On see praegu omavalitsus ja nüüd ma ütlen seda, et kui omavalitsus läheb suuremaks, siis meil tuleb infot tegelikult meie Eesti piirkondliku arengukohta vähe. Järelikult meil on mõtekas läbi mõelda, kuidas need muutused tulevad. See on üks näide lihtsalt andmete kogumisest. Ja teine, mis on nüüd see, et kui see ajaline piir on paigas, siis küsimus on nagu see, et selleks on vaja teha terve rida seadusandlike muutusi. Just. Et ma ei ole nagu selles mõttes seda meelt, et me peaks kaos suurendama. Aga maailm on läinud tegelikult kaosesse. Suhteliselt kõvasti kaosesse. Ja ma arvan, et riigi omavalitsuste ja meie kõigi ülesanne on püüda natukene siin korda luua. Et see turvalisust kaos, et see turvalisus anda, et seda arusaamist anda, et see ei ole mitte niimoodi, et kõik juhtub kuidagi. Ja järelikult me peame korrastama siin teatud mõttes seadusandust ja minu meelest sellisel viisil, et siis, kui me oleme selle projekteeritud nagu taseme saavutanud, et see seadusanduses me ei karistaks neid omavalitsusi, kes on teinud oma parima panuse ja ettepaneku, kuidas see kord võiks uuesti välja näha. Ja praegu siin on terve rida kohti, kus tuleks minu arvates need seadused ette võtta ja ma arvan, et see tehakse ja öelda, et jah, need vead, need ütleme siis nii, et vastuolud me võtame sealt välja ja anname parima võimaluse siis omavalitsuste edaspidi toimetamiseks. Nüüd kolmas teemade ring oleks rahastamine. Ja selle rahastamise puhul, mis on praegu jutuks olnud, on üks lihtne variant minu arvates, et kui me räägime, et inimesed ei vaata administratiivpiire ja me tunnistame seda, et töökohad ja elukohad on pigem liikunud mitte lähemale, vaid kaugemale, et kus kohas see maksulaekumine siis võiks olla, kas ka ettevõtte järgi või ainult minu elukoha järgi. Nüüd Eesti on nagu selles mõttes unikaalne riik, et me kahe minutiga saame registreerida ennast ühest omavalitsust teise. Kahe minutiga? Kahe minutiga. Lähete arvutisse, teete klõk-klõk ja olete niimoodi läinud. Ja nüüd see on nagu ühtepidi nagu hea, et võimaldab, eks ole siit asja teha. Kui ma Saksamaal räägin seda, et teate kahe minutiga me teeme selle asja ära, siis nad ütlevad, oot, aga kuidas te saate teenused, eks ole? Et meil on ju oluline see, et teenused pakutakse, eks ole, selle omavalitsuse kaudu, kus maksumaksmine käib ja nüüd me ütleme, et ei, aga see polegi tähtis, aseme osa maksudest ettevõtte kaudu. Nüüd selleks, et see teha, on vaja teha mida? Vaja koguda statistiliselt see ettevõtte asukoht. Täna me seda ei tea. Kui me räägime Maximast, siis Maxima kontor on Tallinnas, aga tegelikult näiteks ta on igal pool laiali. Järelikult me peame inimeste registrisse registreerimisel küsima ühte asja, aga kus on sinu tegelik elukoht? Ja nüüd me näeme, et vau, on terve rida inimesi veel, kellel ei olegi päris selget töökohta. No see oli ju tegelikult, mäletan väga hästi, see oli nõukogulik igand. Jah, see oli Prapiska nimetatud. Ja see Prapiska ja sissekirjutus oli nõukogulik igand, nii et ma mäletan 90. aastatel mingisuguseid käike kusagile sinna Peipsiäärsetesse küladesse ja valdadesse, noh, muuhulgas ka tööülesannetega seoses ja kui küsisin valla vanema käest, et noh, kui palju teil siin siis inimesi ka elab ja siit ütles, et tegelikult noh, väga raske vastata sellepärast, et üks asi on see, kui palju on sisse kirjutatud, teine asi on, kui palju tegelikult elab, aga ta ütles, et nende jaoks kõige suurem probleem on see, et elavad, aga ei tea üldse, kuhu on sisse kirjutatud. Nii, et neid on veel tänaseni. Ujuv kontingent, see oli 90. aastate keskpaigas oli selline pilt. Kas nüüd on olukord muutunud? Olukord on muutunud, aga ma ütlen niimoodi, et inimesed vahetavad elukohta palju rohkem kui vanasti. See on ka selge, eks ole, et elamistingimustega seotud, töörendega seotud, osan, eks ole, välismaal ajutiselt ära, nii et ega seda, ma arvan, Mihkel võib sellest pikalt rääkida, kuidas neid andmed silmadi kätte saab, aga mis ma tahan öelda, et kas või see sama väikene asi, et me teeme üksikisiku tulumaksu näiteks ettevõtte põhiseks ja elukoha põhiseks, eeldab süsteemist muutust. Nüüd tänu selle, et meil on isikupõhised, näiteks palgad, isikupõhised, sotsiaalkindlustuse niimoodi arvestused, et on võimalik niimoodi teha, aga see eeldab teatud ettevalmistust. Nii et selles mõttes selle tules tagasi selle ajapiiri juurde, et selle ajapiiri kasutamise ajal peab riik omalt poolt tegema terve rida nii seadusandluses muutusi
kui ka enda jaoks projekteerimise tulevikku. Et vaata, kui me paneme selle kas või selle sama muutuse pealt, et elukoht ja töökoht, siis see ju tähendab seda, et täna on töökohad kontsentreerinud kuhu? Suurtesse keskustesse. Järelikult me kohe ütleme, et sellest osast paljud omavalitsed ei saa mitte midagi praktiliselt. Ja me peame ilmselt ka siin kohal rõhutama, et kui me räägime ääremaastumisest, siis noh, väga sageli mõeldakse seda noh, niimoodi piltlikult ja geograafiliselt, et noh, kusagil Kesk-Eestis seal on nagu niisugune hea ja tihe ja kõik toimib väga hästi ja kui me läheme siis läände itta põhja või lõunasse, et seal läheb kuidagi hõredamaks. Tegelikult on kõik otse vastupidi. Olen nii paljud Järvamaa omavalitsustegelaste käest öelnud, et kõige noh, hullem ääremaa Eestis asub Järvamaal. Jah, see on üks tõsine teema, sellepärast kui me vaatame Järvamaa omavalitsuste elanike arvu vähenemisi viimase 10 aasta jooksul, siis on see 12-15%. Et tundub, et noh, Tallinna mõjusfääris, aga ikkagi ääremaa. Aga ma ikkagi veel tahaks öelda seda, et selle ääremaa mõttes ma oleks nagu ettevaatlik, et see on ikkagi meie peades ka ühtepidi. Kindlasti. Ja siin noh, just arutades Tõrva piirkonna arengut, et seal on ka 4 omavalitsust otsustanud ühinemist läbirääkimisi pidada ja me ei ole küll nime juurde tulnud, aga meil korraks peatusime ja ma toon teile lihtsalt ühe näite, mis oli seal arutluse all. Et kui nüüd siis on Tõrvalinn, Helme vald, Põdrala vald ja Hummuli vald. No mis võiks olla nende ühine nimi? Ja esimene hooga tuleb, et Helme kihelkond, tuntud ajaloos, võimas. Minagi pakuksin välja. Minaga pakuksin teile välja, eks ole. Ja siis keegi ütleb niimoodi, et oot. Aga kui me teeksime sellise asja, et me tahaks ikka olla mulgi oma valitsus ja paneksime talle nimeks näiteks Lõuna-Viljandimaa. Ja nüüd, kui ma ütlen teile Lõuna-Viljandimaa, siis ma kujutan ette, et teil on umbes selline assotsiatsioon, et Helme on kuskil seal kaugel Valgamaal, aga Lõuna-Viljandimaa on ju palju lähemal. Et ma tahan öelda, et see nimi ja need ühelt poolt selline identiteedi küsimus, aga teiselt poolt meile ka nimetamisega tekib kohe, eks ole, mingisugune assotsiatsioon, kas on kaugel või lähedal. New York see on kaugel, eks ole. Aga Helsingi see on lähedal. Aga kui nüüd jälle mõelda niimoodi, et võib-olla Eestis pääseb New Yorki palju lihtsamini kui näiteks Berliini. Noh, lennuk lihtsalt ei lähe, eks ole. Et selles mõttes on see kätte saadavus ja selle nagu taju, on hästi oluline ja seda identiteedi küsimust kindlasti tuleb ka selle haldusterritoriaalse reformi puhul tähele panna. Mihkel, öelge, kui hea ülevaade Statistikaametil on tegelikult täna tööjõu liikumisest Eestis? Ma arvan, et meil on päris hea ülevaade. Ja see, mida, on küllalt oluline. Mida nüüd Rivo rääkis, põhimõtteliselt tänast andmebaaside pealt on see töö tehtav. Aga eks sellest tuleb natuke vaevane algoritme muuta, andmekogusid üle vaadata. Ma tuleks korra selle võimu juurde tagasi. Mul ei see ennem kripeldama. Et me räägime, et me hoiame võimust kinni ja küllap on see tõsi ka. Aga, inimlik. Inimlik, jah. Aga palju need inimesi ikkagi on Eestis, kes neile võimust kinni hoiavad? Tegelikult me ikkagi need hirmud ei ole mitte, et ma kaotan võimu. No, üks vallavanem, no vallasekretär ka, veel mõned vallaametnikud. Aga isegi kui see on väike valde, seal on 800 inimest, siis enamus ju ei ole selle võimuga seotud. Ja kui see inimene tunneb hirmu, siis ta tunneb sellepärast, et võt see samane, tema tee jääb tal veel lahti lükkamata, tema kool pannakse kinni, mida see vald on. Need hirmud on mujal. Ja me ei saa ju öelda, et need on rumalad hirmud. Võt need hirmud tuleksid maha võtta, siis võib-olla tuleks taha. No ma arvan, et eks need hirmud on nii siin kui ka seal, sellepärast, et jah, ma olen nõus, et osa nendest hirmudest on peas, toon Viljandimaalt näite Pilistvere surnuajal, kus on minu vana vanemad maetud ja kunagi seal surnuaja pühal kõrvalplatsi eest hoolt kandva prouaga rääkides tuli kõneks. See oli tegelikult õige pea või sellel ajal, kui oli juttu, et võiks endine Pilistvere kihelkond panna oma vallad kokku ja moodustada ühe valla.
siis see proua ütles, et no jah, et teate, meil on igasugused hirmud, sellepärast, et kui see nüüd ei lähe läbi või läheb kuidagi teistmoodi ja noh, tegelikult selles mõttes läkski teisiti, et Kabala hoopis ühines Järvamaaga, siis tema mure oli see, et aga äkki siis ei saagi enam Pilistvere surnuaiale oma surnuid matta, sellepärast, et see on ju hoopis teine maakond ja kindlasti vaadatakse sellele viltu. No mina ütlesin, et mina loomulikult ei kuulu nende inimeste üle või nende inimeste hulga, kes selle üle otsustavad, kuhu võib oma surnuid matta, aga ma arvan, et kui me jõuame noh, niisuguste väiklusteni, et me ütleme, et vaat, see on nüüd teine maakond ja siia surnuaed enam kedagi matta ei tohi, et siis oleks küll kurb, aga see oli see inimese konkreetne mure. Mitte enda pärast, vaid oma suguvusa pärast ja võib-olla ka selle küla pärast, kus ta pärit oli. Et selles suhtes ma olen nõus, aga teisest küljest ei olegi see, noh, ma arvan, mitte nii palju ei saa siin süüdistada või ka sellest võimu kinni hoidmisest võib-olla konkreetseid valla tegelasi ja valla juhte, vaid ma arvan, et sellest võimust on enne kõike huvitatud erakonnad. Meil on erakondlik pluralism, neid ei ole üks, vaid neid on mitu. See tähendab seda, et on nii-öelda pretensioonide paljusus, aga nad siiski kipuvad sageli tipnema selle võimu taotlusega. Nii et noh, ma arvan, et nii üks kui teine, jah? Ma arvan, et ega see võimuküsimus loomulikult kohandlikul tasandil on tähtis, aga ma ikkagi arvan, et see on üleriigiline tähtsus. Jah, jah. Et Siim Kiisler ütles ühe sellise lause, et nii kaua kui Isamaaliit tegi ja ei annud teatepulka otseselt vastutust, eks ole Reformierakonnale, nii kaua seda asja juhtunud, et näed, nüüd Reformierakond vastutab ja asjad juhtuvad. Et ilmselt siin on oma tõde olemas. Ehk on ju ikkagi poliittehnoloogiliselt võimalik hääle ära lugeda. Ja selge on ju see, et mis saab presidendi valimistega, kui see läheb valijate kogu kätte. Sest seal on ju valitakse jälle, eks ole, oma valitsustest ja keegi neid hääli kindlasti loeb, nii ma siin üldse ei arva, et seda ei teha. Aga teine teema on see, et kui me mõtleme jälle võimu sentraliseerimist või detsentraliseerimist, siis ju ka küsimus on see, et need samad ministeeriumid oma valdkonnas, kuhu nii nende võim läheb. Just. Ja nüüd on selge see, et üks põhjusi, miks me ikkagi sellest reformist ka räägime, tuleks ikka väga selgelt öelda, et kas me sellist riiki suudame rahaliselt üles pidada. Kindlasti. Ja kui praegu on minu arvates selline huvitav seis, et valitsuses on öeldud keskvalitsuses, et me vähendame 750 inimest valitsuse sektorist keskvalitsusest. Nüüd ma lugesin valitsuse seda programmi, seal on eks ole kirjas, et 2000 inimest vähemaks. Vähemalt? Vähemalt. Mis on ikka väga suur arv, kui 2000 kokku lugedakse ole. Ja nüüd teise poolt me mõtleme seda, et kas see võiks ka kehtida oma valitsustele. Ja on ka räägitud sellist asja, et võt, siis me hoiame nagu juhtimiskuludelt kokku. Võib-olla vähem inimesi, Mihkel siin ka tõi nagu näite, et kui on kolm valda liituvad, siis noh, kolm valla vanemad enam alles jääda selles mõttes, et ühel vallal on ikkagi üks, kas linnapea või vallavanem. Küll, aga kui me vaatame jälle neid uuringuid, siis me näeme seda, et teatud asjad on väga alamehitatud ja väga alarahastatud. Kas või näide lastekaitsest, kus soovitatakse, et 1000 elaniku kohta peaks olema lastekaitsespetsialist. Absoluutselt. Nüüd me ju saame aru, et aga kui ei ole lapsi, kuidas siis seda peaks tõlgendama? Või samal ajal väikses omavalitsus, üks ainuke laps, üks ainukene pere ja sellega tuleb tegelda, keegi peab tegelema. Soomlased praegu oma suurte reformide käigus tahavad tuua sisse ühed uued struktuuriüksised kohalikesse omavalitsusüksustesse ja ma arvan, et Eestis tasuks ka selle üle mõelda. Need on seenioride nõukogud, kuivõrd rahvastik vananeb väga paljudes maapiirkondades, noh, on noori inimesi väga väheseks jäänud, aga keda seal ikka veel jätkub ja ilmselt tuleb juurde, on inimesed, kes on jõudnud juba pensionikka või noh, on selle lähedal, aga kes tegelikult tunnevad, et nad selle kohaliku elu organiseerimisel ja planeerimisel
tegelikult eriti kaasa rääkida ei saa, et kui selliste asjade kaudu aktiviseerida neid inimesi, kes täna maal elavad. See on üks võimalusi. Meil on ju tehtud see ju pikk lugu on käidud mitte ainult seenioritest, vaid ka anda lastele, õigemini mitte lastele, vaid siis ütleme niimoodi, et tuua valimispiir 18-16 eluaastani. Mis tähendab seda, et me tahame ühiskonna tuua sisse ühte, ütleme, teatud aasta käike, kes arutaks, eks ole, Eesti teema kohta. Nüüd teine on see, et kas nad on nagu päris pädevad. Selle üle käib ka ju jutt. Et kui nüüd võtta seda, et see Soome näidet, siis ma ütleks, et midagi teha ei ole, et kui ikka inimene elust on õppinud ja on saanud kogemusi, siis seda kogemust tuleks ka rakendada. Et kui ühelt poolt selline teadmiste põhine ja teiselt poolt selline kogemustega, et see on ka teema ja eriti ikkagi sellest kohast, kus me peaks mõtlema, et see kogukondlik nagu lähenemine, et võimalikult palju siit kaasata ja see on üks ressurss. Ja nüüd on see, mida Euroopas üsna palju räägitakse, et kas neid on ka võimalik kuidagi institutsionaalselt ära kasutada, see heas mõttes ära kasutada. Just. Ehk on pensionäride klubid, pensionäride kokkusaamised, et mida nemad ütlevad. Aga mõtlen, et see on nüüd, me jõuame sinna hästi olulise teema juurde, mis on siis demokraatia. Et kuidas seda demokraatiat rakendada ka haldus muudatuste puhul. Ja nüüd, mida paljud ka räägivad, kui Mihkel ütles, et nad on hirmud, et võim läheb minust kaugele. Nüüd mina ütlen, et kui võim läheb sinust kaugele, siis ole hea, võta see võim ülesse, sest lipp ju jääb maha. Keegi võiks lipp üles tõsta. Et selles mõttes on hästi oluline, et selle reformi käigus see demokraatia aspekt, kui palju on volikogu liikmeid, kuidas neid volikogu liikmeid valitakse, kas seal on omavaheline siuke väike võistlus ka või mitte. Et me täna näeme, et mõnes kohas seda võistlust ei ole. Ja minu arvates see reformi aspekt võiks seda võistlust toetada. No, seda võib ka nii vaadata. Aga teisest küljest ma ütleksin niiviisi tuletades meelde seda omavalla ühinemist. Võimalused ju rääkida ja arvamust avaldada olid. Rahvakoosolekud, noh, rahvakoos kolm inimest kohal. 11 korraldajat. No võimalus on. Pigem peaks küsima, aga miks sa rahvas siis ei taha sinna tulla, miks ta ei võta osa? Aga võib-olla on juba saadud piisavalt negatiivseid kogemusi, et pole kasu sellest rääkimisest. Võib-olla see küsimus on hoopis sügavamalt, et miks meil ei ole seda kultuuri harjumust kaasa rääkida. Võib-olla on uskadunud, ma ei tea. Kindlasti need kõik mängivad kaasa. Need mängivad kaasa. Mul on nagu siin hea näide, et kui Kose kõu ja valla ühinemine oli, siis sai kasutud interneti. Otse oli võimalik sisse logida koosolekule. Päris huvitav eksperiment. Sahtematu. Ja vaatad, vau, keegi on uus Meremaalt sisse loginud ja räägib kaasa. Nii et ma tahan nagu öelda seda, et vaata, me peaks nagu vaatama ka natukene laiemalt, et tõepoolest noh, esimene prioriteet on ikkagi need inimesed, kes elavad seal kohalikus kogukonnas. Aga täna me võiks vaata ka seda, et need inimesed ei pea täna seal just olema. Et kui me vaatame, et noh, miks ei tulda, ma ütlen, et kui me teeme, eks ole, koosolek kell 11 hommiku, siis ei tullagi. Ei saagi tulla. Ei saagi tulla, eks ole, sest sa oled tööl või. Nii et see on ka tehnoloogia küsimus. Aga ise enesest, kui vaata neid ühinemist läbirääkimiste, tõepoolest neid kogemusi, et kui see võimalus on rahva hääletamisel öelda ei või jaa, siis see osavõtt on ikka väga leige, kui sa 30% juba saad kätte inimestes, kes ütlevad, et jah, ma toetan seda või ei toeta ka läbi hääletamise, siis on see väga hea tulemus. Mis ju näitab ka seda, et minu arvates võib olla, et me oleme ka usaldanud neid inimesi, kes läbi räägivad. Need on meie hulgast valitud, järelikult nad ikkagi, ma loodan, et seisavad meie eest. Ja ma arvan, et selles mõttes võib-olla ka see on teema, et kas need läbirääkijad on tõepoolest targad ja teadlikud. Ja siin minu arvates kõik need võimalused, mis on kasutada statistika andmebaasid, analüüsid, siis erinevad poliitiliste jõudude diskussioonid, vaid need peaks andma sellise mõtteainese, et kuidas seda kohaliku elu paremini korraldada. Te olete olnud tegelikult väga pikka aega sarnaste protsesside juures, olete neid jälginud, olete kaasa mõelnud, kutsunud
ka ise rahvast kaasa mõtlema, seda ma tean, et Riho, sa oled üsna palju Eestis ringi sõitnud. Et ma paluksin nüüd teil teha prognoose ja kummal keralt, et teie prognooside kohaselt ütleme siis nõnda, et tegelikult see vabatahtliku ühinemise periood lõpeb suhteliselt tagasihoidlike tulemustega. Et eriti palju seda vabatahtliku ühinemist ei toimu. Nüüd minu küsimus on, kui tõenäoliseks te sellel korral peate seda, et keskvalitsus siiski viib selle reformi läbi ja suudab ennem seda ka avalikust veenda, et kas nii või mitte kuidagi, sellepärast, et vastasel juhul ootab meid taandareng. Ütelge, kui tõenäoliseks te seda varianti seekord hindate? No, siin oli mitu küsimust. Esimesele ma pakuksin välja, et reform toimub 80% tõenäosusega. Aga kuidas nüüd see rahvas kaasa tuleb? Noh, mis teil ikka, ta tuleb kaasa, sest reform tehakse ära. Aga see vabatahtlik ühinemine... Minu arvates on see reform koosneb lihtsalt mitmetse etapist ja ma niiku see, et vabatahtlik, mitte vabatahtlik tähtis on see lõpptulemus, ehk aastal 2020 loeme siis esimesed tibud kokku ja ma niiku seda ei löökski välja. Ja võibolla isegi see vabatahtlikult, noh, see on kõlab uhkelt, kõlab hästi. Aga tegelikult, noh, siin on Kõo vallas täna mitu korda juttu olnud. Mulle väga sümpaatne vald, olgu kohe öeldud. Minu tädi ka sinna sunnu ajale maetud seal vallas. Nii et... Aga kuhu sellel Kõo vallal täna minna on? Tänu sellele, et kuskil tehti otsus, võhma tagama lõigati ära. Nii et mõned asjad võibolla tulebki natukene kõrgemalt vaadata kui sellest kohalikust aspektist. Et ma kardan, et sellest reformis, et toimub ilus ja kena vabatahtlik ühinemine ja siis jäävadki sellised saared, kas või keset Eestit, kell ei olegi kuskile mõistlikult minna. Need juustuaugud, millest tegelikult on räägitud juba siin aastaid tagasi. Riivo, sinu prognoos. No ma ütleks, et paremat seisu minu arvates ei ole olnud kui praegu. No see on hea uudis. Et ja miks ma seda rõhutan, et kui me vaatame, kuidas see ka korralduslikult on, siis täna on võtnud koalitsiooni peaminister tegelikult selle vastutuse. Ja kui nüüd koalitsiooni peaminister ei suuda ellu viia enda lubadust, no siis ma ütlen, et kes siis veel suudab. Et see oleks nagu esimene. Nüüd teine on see, et mida mina rõhutaksin, et selle vabatahtlikuse perioodi jooksul oleks ülimalt oluline, et see vabatahtlik ühinemine toimuks niimoodi, et me ei peaks pärast väga ümber vaatama. Et seal on ka oma loogika, see tagamaa keskusloogika, et see administratiivne, territoriaalne, uus omavalitsus moodustaks terviku. Et ei tuleks mitu traumat. Ja järelikult, eks ole, siin ma rõhutaks kahte asja. Et üks on see, et siin on vaja keskvalitsuse koordineerimist. Ka vabatahtlikuse puhul on vaja seda koordineerimist. Ja teine, mis on see, et mis ka praegu paistab silma ja ma pean tunnistama, et ma olen ka käinud kuu aega tagasi ühel koosolekul, kus öeldi, et vaata, selle naabriga me ei hakka asju ajama. Ja ma saan neist väga hästi aru. Ehk ei tekiks seda olukorda, kus jäävad mõned omavalitsused, kes ei saagi nagu kellegi rääkida, siis tahate nendega rääkida. Seal on see poliitise kultuuri küsimus. Liiga vaesed, liiga väiksed, kogu aeg meid kottinud, eks ole. Ja nüüd selle puhul olen oluline, et selles vabatahtlikuse perioodis ei jääks järgivad sellised omavalitsusi. Et ma ei tahaks minna nagu seda teed mööda, et kui see vabatahtlikuse periood lõpeb, siis me hakkame vaidlema teatud omavalitsustega. Et alles siis selgub, kui palju meil on lahendamata probleeme. Just, et see oleks nagu kõige halvem. Ja kolmas, mis ma siis ütleks, et kui nüüd on see vabatahtlikuse periood, siis oleks oluline monitoorida, et kuidas need asjad lähevad. Ja kui on vaja abi anda, tuleks seda kohe teha. Et pigem ma ina paneksin ressurssi sinna võimalikult palju. Öeldagi, need on teie porgandid, kui te need asjad ära teete ja mitte vaadata seda, et see on kuidagi ära ostamise teema või ära ostmise teema, vaid ikkagi rääkida sellises kontekstis, et need on toetused. Need on toetused, et teeksite neid asju. Ja siin on olnud suur arutelu selle üle, et kas neid toetus üldse anda, et neile peaks panema jälle hinnasilti külge, ütlema, et sa võid ainult seal kasutada. Nüüd mina annaks
tulevases omavalitsuses palju rohkem õigusi ja võimalusi ka selle keskvalitsuselt saadud raha kasutamise üle. Ja see on minu mõelest üks oluline teema, et ma tunneks tõepoolest, et minust sõltub. Ma tõepoolest olen ka ise otsustaja. Et praegu on küll teatud kohtades ütlema, et noh, miks te niimoodi siis nagu teete, et raha annate ja siis eks ole pärast ütlete, et aga ma ikkagi ei usalda, et te ikkagi õpetajate palgaks seda ei pane. Järelikult me peame tõmbama sinna väga range kontrolli ja kriteeriumid peale. Ja nüüd ma tahaksin küsida ühe omavalitsuse kohta eraldi, täiesti põhjendatult sellepärast, et see on suurim omavalitsus, see on praegu suurim tõmbekeskus. Kas meil on vaja pealinna seadust või võib jääda Tallinn lihtsalt üheks omavalitsuseks teiste hulgas? Kuidas teile tundub? Mina olen seda meelt, et mida me tahame pealinna seadusele saavutada? See on põhiküsimus. Kui me ütleme seda, et me tahame tükeldada Tallinnat omavalitsusteks, ehk linnaosa ja omavalitsus. Siis seda mitte. Siis ma ei ole päris kindel, et see oleks kõige parem, et me teeksime eraldi Tallinna seaduse. Mm-hmm. Siis võiks ka teistmoodi lahendada. Aga selge on see, et pealinn vajab teatud mõttes eri vaatevinklid. Ja mina poolt on praegu seda varianti, et seda peaks saama teha üldise seadusandluse raames. Et eraldi pealinna seadust ei ole või Tallinna seadust? Mina ei ole näinud neid tugevaid argumente. Kui need tugevad argumente oleks mul nagu siin ees, siis ma neid kaaluksin, aga ma enda jaoks ei ole väga leidnud tugevaid argumente. Et pigem on see jäänud sellise poliitilise kempluse poole pealt. Et näete, neil on eks ole volikogus valdav enamus, et kuidas nüüd eks ole seal siis seda detsentraliseerimist teha. Aga selge on ju see, et kui ka Tallinna detsentraliseerida, siis ma arvan, et teatud funksioonid oleksid ka ülesed, ehk planeerimine, ühistranspordi korraldus. Seda ei ole ju mõtet hakata linnaosa taseme tegema. Ehk seal selline, noh, ma ei tahaks öelda, et tasandite küsimus jääb ülesse, aga mõistlik on ka selles uues haldusterritoriaalses korralduses vaadata, mis on mõistlik teha omavalitsusest kõrgemal, vaatamata sellele, et omavalitsused lähevad suuremaks. Ja ühistransport on nende hulgas kindlasti, koolivõrk on nende hulgas kindlasti, ma pean silmas eelkõige gümnaasiumi võrgustiku, kindlasti on nende hulgas planeerimine, kindlasti on nende hulgas regionaalpoliitiliselt teatud otsused, et seal tuleb natukene kõrgemale tulla ja arutada seda strateegilist küsimust. Mihkel, teie arvamus? No kui ausalt öelda, siis mina oleksin vastanud, jah, on vaja. Kui ma nüüd Rivo juttu ära kuulan, siis ma natukene korrigeeriksin oma arvamust, et tõenäoliselt pealinna küsimus ikkagi vajab teatud teistmoodi lähenemist. Kas on nüüd seadus mõne muu aktiga? Ega see ei ole ju ka ainult pealinna küsimus, tegelikult on see pealinna regiooni küsimus. Et me räägime küll Tallinnast, aga noh, kus Viimsi ja Tallinna vahel see piir jookseb, väga keeruline öelda. Nii et siin ilmselt on väga selged mõtlemise kohti ja vastamata küsimusi. Et ma oleks öelnud nagu selle asja juurde, et kui te vaatate praegu Viimsi arengut ja Viimsi on esimene koht Tallinna linnastus, kus selline polutsentrism hakkab tekkima, Viimsi tugev keskus. Ja võiks ju ka niimoodi mõelda, et miks ma ütlen, et siis peaks vaatama seda pealinna seadust mitte tänased administratiivpiirides, vaid minema hoopis kaugemale. Suur Tallinn. Niin nimetan Suur Tallinn. Siis ma oleks ka kohe, eks ole teinud teistmoodi niimoodi arutelu, et kui me vaatame praegu Viimsi keskuse tekkimist, siis me võiks ju rääkida Pirita, Merivälja, Viimsi kui üks selline normaalne loogiline haldusüksus. Nii, suur aitäh teile ja head vaatajad. Loomulikult ei olnud need kaks saadet kogu teemat kuidagi tühjendav, aga minu meelest praegusel hetkel on hea panna punkt, sest me saime kahe eksperdi arvamuse selle kohta, et selle haldusterritoriaalse reformi läbiviimiseks ei ole kunagi olnud ehk nii palju eeltööd tehtud ja võib-olla ka muid häid tingimusi, kui on täna ja loodame, et viie aasta pärast kas mina või keegi teine või vaadata sellele ajale tagasi juba kui sellele ajale, kui tehti suuri otsuseid. Kuid samal ajal oli täna juttu ka sellest, et väga paljud asjad, mis meid piiravad, võib-olla mõningaid muutusi tegemast ja reformidele vastu minemast,
on meie mõtlemises, on meie peas ja ma arvan, et me kunagi koos Riivo Noorkõivu ja mõne kultuurantropoloogiga räägime ehk sellest, mis on siis tegelikult need asjad, mis ühest küljest tagavad meie paikkondliku identiteedi, aga teinekord ka pidurdavad seda sorti reforme. Nii et head õhtud teile ja julged kaasa löömist kohalike omavalitsuste asjade korraldamisel. Kohtumiseni!